Die aac, ih hnoi die zanc nyungc maiv kuh yiem. Maa yie zanc nyungc niaa, mv baac yie mangc daaih maaih kouv aac. Maaih nqanc nzuonx meih zouv hnaangx aqv, yie mv zanc nyungc lorqc. Meih zorqv liangx ndoih camv nyei ziux jienv hnaangx zouv mbuo nyei hmeiv zoqc nzengc mv maaih nyanc aqv. Wuov meih yiem mv mingh nzou wuov deix butv-zoih mienh nyei ndaauh, ninh mbuo nyei ndaauh jangh daaih zoux mv nzengc niaa. Meih faix meih mv gaengh hiuv haac, ninh longc leiz hlang gorx daic. Za'baaih mbuo zoux yietc hnyangx daaih mbuo liemh buonv liemh leiz, aengx baeng deix mbuo buonv zorpc jienv cingx daaih gaux jauv ninh mv bei. Wuov nyungc die oix mbuo maaih hnaangx nyanc mv zuqc jiu liangx-ndoih hoc nyei. Aav, wuov naaic haaix dauh mv oix mv baac zoux mv duqv wuov. Aa deix lungh aan mbi dauh mingh nzou ninh nyei ndau, ninh yaac duqv leiz nyei, mbuo yaac maaih hnaangx nyanc. Aav, siau haac, gunv mingh maah, duqv nyei lorqc, mv ga'nziex lorqc. Ninh zoux mv daaih nyungc bun mbuo lorqc. Aav, norm maah, meih gunv nzuonx meih zouv hnaangx maah, yie hnamv kaax. Mbuo daaih nzou ndau hov, mbuo hnamv longx haah, maaih zinh bun leiz nyei haah. Ndau se jiem nyei ndau, nyanc nyei ndau mbuo. Yie mbuo hiuv duqv meih nyei ndau se jiem nyei ndau, nyanc nyei ndau nyei lorqc. Mv baac yie mbuo zungv hnamv longx nzengc nyei, yie mbuo cingx daaih tengx meih nzou ndau. Zoux nyungc se zoux hnangv, yie daaih nongc leiz nyei. Mbuo nzou nyei ndau se mbuo zuangx cuotv ga'naaiv, yie ganh daaih nongc leiz nyei. Haiz nyei haah? Yie mbuo nzou meih ndau, yie mbuo zungv hnamv liuz, bun duqv leiz nyei lorqc. Mv baac tov naaic gaax meih, ih hnyangx meih nongc dueiv fai nongc gorn aac? Yie naaiv lingh aqv, yietc liuz zuangx mbiauh, maiv hoc yie nongc dueiv bun gorn ninh mbuo. Yie nongc dueiv, nongc nzengc dueiv. Aeqv, naaiv se laengz zingh meih oc. Wuov naaic gengh lungh fungx aqv mbiorqc, yietc dangh maaih deix ga'naaiv hngongx daaih nor deix uix yie oc, gengh hoic kouv aqv. Dorn aac, wuov naaic mbuo zuangx mbiauh daaih, ninh aengx nongc nzengc dueiv mingh hoc mbuo nyanc haaix nyungc ga'naaiv wuov naaic nor. Mbuo mv zuangx mbiauh oc, mbuo zuqc zuangx faanh ndoih, liuz hitv mbuo nongc gorn bun dueiv ninh. O, hnangv nor oc, hnangv nor yie zungv hiuv gorngv dorn gengh guai gorx. Gunv bun ninh dorh dueiv mingh uix jai uix dungz guai nyungc youh ninh maaih butv zoih mv baac mv haih korv-lienh mienh aqv. Mv nor maah, wuov mbuo naaiv zoux leiz da'nyeic baan ninh mv bun ndeic mbuo zoux aqv hoc. Diev mv nzauh lorqc, mv hitv naaic ninh ndortv liuz ninh a'zorqv taux nzuonx buonv ninh daaih dingh oc. Mv gamh nziex maah. Orv, se yie zungv bungx hnyouv meih. Gan jienv mbuo gorngv jiex wuov, yie mbuo dorh dueiv daaih bun meih aqv. O, haaix nyungc ga'naaiv nor, mbuo dorh daaih bun dungz nyanc wuov naaic. Wuov yie mbuo zuangx faanh ndoih aqv, wuov zuangx daaih mbuo daaih nongc gorn bun dueiv meih niaa. O, mbuo gengh haih zoux oc aqv. Wuov norm nzunc naaiv meih nongc dueiv fai nongc gorn aac? Yie nongc gorn. O, nor se laengz zingh meih oc. Mv nzunc yie mangc gaax ninh zoux haaix nyungc. Yie hnamv taux wuov dauh ong aengx bun mbuo nzou ninh nyei ndau naaiv. Ov, meih hiuv nyei, hnangv naaic mv hiuv ninh kouv suei deix nyei, mv hiuv se ninh zorqv nzuonx buonv se ninh zoux jienv mingh hnangv. Taux haaix zanc ninh suei taux daic hiuv ninh zingh dingh. Mv gunv dauh ong se ciouv nyei, meih gunv bungx hnyouv maah, ninh zoux mv daaih nyungc bun mbuo i dorn diex lorqc. O, mbuo i dorn diex zoux nyungc ga'naaiv nor deix aac. Aa, zoux nyungc niaa, wuov meih daaih gorngv maaih nongc dueiv naaic, mbuo daaih nongc gorn hnangv bun dueiv meih niaa. Mbuo gengh haih zoux oc. Mv nzunc yie liemh gorn liemh dueiv nongc, mangc gaax mbuo aengx zoux duqv nyungc bieqc. O, nor se laengz zingh meih korv-lienh nyei mbuo. Biauv bou ni, daaih zorqv deix ga'naaiv mingh uix ngongh nzengc mingh, deix ndiqv ndaix nzengc mingh. Mv nzunc naaic nziex gengh mbuo suei ninh loh. Mv suei lorqc, yie kaav maaih za'eix daaih. Wuov meih hnamv aqc zuangx nyungc aqv. Aengx maaih gu'maeqc wuov. Oc, nor yie zungv hnamv mv cuotv gauh, mv baac mv maaih da'nyeic nzunc nor. Mv maaih loh, mv baac jiex liuz deix buo cun mbuo daaih kuv ga'naaiv dapv buangh laamz maiv niaa. Meih gorngv za'gengh zeiz nyei, mienh za'gengh daaih gorngv sic mv jiex faam nor. Mbuo gengh haih zoux aqv. Wuov naaic gengh hnangv wuov maaih daaih gorngv liemh gorn liemh dueiv nongc aqv, yie mbuo daaih bun gaux meih nyei niaa. Mbuo mingh go deix, yie mv bun mbuo nzou nyei ndau aqv. Duqv 50 hnyangx naaiv yie mv gaengh buangh jiex nyungc sic hnangv nor. Laengz zingh meih hnyouv longx, maaih meih aqv, yiem jiex daaih nyei ziangh hoc yie mbuo gengh maaih ga'naaiv nyanc gaux nyei, mv zuqc hnyouv sie. Laengz zingh camv. Mbuo mingh siepv, yie mv oix buatc mbuo.